İngilizlerin devleti Bolşevikleri Rus İmparatorluğunu ihtilalle yıkıp iç savaşa sürükleyip bütün bir Rus kültürünü ortadan kaldırmak için örgütledi ve teşvik etti. Lojistik ve finansal destek sağladı. Zaten hafif bir yönlendirmeyle de onlar bunu yaptılar. Bolşevik devrimini baştan sona finanse eden, yönlendiren İngilizlerin devletidir. Bütün Rus kültürünü, Rus tarihinin bütün birikimini ortadan kaldırttırdılar komünistlere. Her yeri yakıp yıktırdılar ve mahvettiler Rusya'yı. İngiltere bu yöntemi tarihte defalarca kullandı. Sömürge yapmak istediği ülkelerde önce darbeyle iktidarları yıkıp ardından iç karışıklığı giderme bahanesiyle işgal ediyor. Bütün kültürünü ortadan kaldırıp kendi mantığını, kendi ahlak anlayışını o ülkeye hakim kılıyor. Mesela bu Bolşeviklerin, komünistlerin fikir babası Friedrich Engels ve Karl Marx Alman olmalarına rağmen hayatlarının büyük bölümü, neredeyse tamamını İngiltere'de geçiriyorlar, Londra'da. İngilizlerin devletiyle iç içeler. Engels'in Londra'daki evinin fotoğrafı. Bir daha. Engels'in Londra'daki evi. Yaşadığı ev. Lenin'in de evi Londra'da. Evet. Onu da gösterebiliriz. Engels'in en önemli eseri olan İngiltere'de işçi sınıfın durumunu Marx Das Kapital'i İngiltere'de yazıyor. Bak, Engels en önemli eser olan İngiltere'de işçi sınıfın durumu diye kitabı var, ünlü. Bunu İngiltere'de yazıyor. Yani orada kalem alıyor. Marx ünlü Das Kapital'ini yine İngiltere'de yazıyor, Londra'da yazıyor. O kafelerde falan böyle çay içerek falan oralarda kalem alıyorlar. Ve basıyor, o İngiltere'de basıyor. Yani İngilizlerin devletinin yönlendirmesi ve yardım etmesiyle basıyor. Kitabın basımını, her şeyini MI6 düzenliyor. İkisinin ortak kitabı var, Engels'le Marx'ın. Komünist Manifesto. İlk kez İngiltere'de basıldı. Gösteririz. Yine İngiliz MI6'in desteğiyle. Ve dünyayı böyle dizayn ediyorlar. Yani istedikleri çizgiye çekiyorlar. Bu Bolşevik komünistlerin lideri Lenin de uzun yıllar İngiltere'de kaldı. Parti yayın organı Iskra İngiltere'de basılıp Rusya'da gizlice sokuluyor. Yani MI6'in yardımıyla orada basılıyor. Gizlice Rusya'ya sokulması da yine MI6 sağlıyor. Lenin'in ünlü bu materyalizm ve empirio kritizm kitabı var. Bu kitabını British Museum'in yani İngiliz kütüphanesinin, British Museum'in kütüphanesine yazıyor. Yani İngiltere Müzesi. Evet. Kütüphane İngiliz devletinin özel iznine giriliyor. MI6'in devreye girmesiyle o normalde müzede kitap yazılmaz. İngilizlerin devletinin izniyle, MI6'in desteğiyle Lenin yıllarca bu izni alıyor ve orada faaliyetlerini yapıyor. Tabii tek başına da yazmıyor. Orada ona yardım edenler oluyor. O dönemde kütüphaneler gizli servisler tarafından, işte MI6 tarafından bilgi aktarma yeri olarak kullanılıyordu. Kütüphane kayıtlarında Lenin'in yüzlerce kez giriş yaptığı kayıtlarda görülüyor. Ve aynı şekilde yani kum gibi MI6 elemanı kaynıyor orada. Lenin kütüphanede birçok kere de konferans veriyor. Bakın İngiliz derin devletinin azmini, azgınlığını görüyor musunuz? Komünist liderler Plekhanov, Maxim, Litvinov, Troçki ve Maxim Gorki de kütüphanenin düzenli elemanları. Kayıtları var. Yüzlerce kere giriş yapmış onlar da.
Lenin ve Stalin ilk defa 1907'de de Londra'da görüşüyorlar. MI6'in yardımıyla görüştürüyorlar. Buluştukları yerin adı Kraliyet Tavernası adı.